Keere lossinoonni ayirradda daa''ataanonke Sidaamu Televizhiinenni barru odoo haa'ne shinqoommo odoote ledo Amaloori Qurrisote ledonke keeshshe. Sidaamu umisi gashshoote sufisiisi'rate leellishino mittimmanna qeelle qooxeessu latishshinninna miinju lophonnino leda hasiissannota Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Pirezidaante Kalaa Desti Ledamohu huwachishi. Pirezidaantichu tayxe tonaa layinki doyicho laayyotenna wayilasote looso Daalle woradi Qaallitte Simixxu olliira leelle hanafisiisino. Yooseef Allaaro. Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma safantunku tayxe layinki doyichora laayyotenna wayilasote looso faajjetenni hananfoonni. Daalle woradi Qaallitte Simmixxu olliira 15 hektaare baatto amaddinote gorbittete cinaancho laayyora Gibrinnu ministere wosinna, qoqqowu aliidi loosu sooreeyye, woraddate loosu massagaanonna ogeeyye hattono loosidhe galtinori leeltinowa qoqqowu pirezidaante kalaa Desti Ledamohu faajjetenni hanafisiisino. Sidaamu daga seeda dirrara sharrante umise gashshoote afidhinohu Faffosenna ruukkose umisenni ma'latenna gumu'late injo faashi'rateeti yiinohu pirezidaantichu, kawiinni afi'noonni qeelle qooxeessa latinse miinju horonsi'raano ikkatenni leda hasiissannota huwachishino. Tennerano laayyote latishshi loosi gibrinnu handaari miinja gotti assate doorshu nookki hajo ikkaseno huwachishino. Uminke umonke gashshineemmo, uminke hajo uminke gumu'lineemmo yineemmo wote seenoreno alba qole sufisi'rate, busheyoreno layi're towaxxe taashshi'rate Gashshoote ikkinoommohu uminkenni togo umonke gashshi'nammoraati. Kuni qooxeessi ki'ne qooxeessaati. Qooxeessi'ne noo deerra fafforo ruukkono la'inanni heedhinoyi. Fafinoha seekke amaxxe albira sufisi'ra, ruukkote gede inja giwinore ledo loonse injeessi'rano wole agarreemmo hajo di-ikkitino, ninke uminke hajooti. Baalanka Sidaami olluubbara Sidaami daga hatto ikkite fulte Laayyote looso iibbishshe loossanno yitannoti jawu ammanooshshi noonke. Laayyo loosi'rate doorshu dinonke. Gobbanke shaqqadono labburo addi addi korkaatinni hoshooshantanno daafira diilallote soorrono gobbate deerri hattono qooxeessinkera kalaqantanno daafira qooxeessanke agadha, qooxeessanke haanja assi'ra doorshu noo hajo di-ikkitanno. Mulqamino baycho Togo ikkine fulle ki'nummoro, lolahunni hashamarannokki gede assinummoro, haanja ikka higgawota ki'ne loossinoyi loosi leellishanno. Hatto assine loosa dandiinummoro qooxeessanke soorrineemmota dayino gumi lawishshaho. Ikkino daafira qooxeessa'ne soorrira, woyyinoha assi'ra, dancha diilallo heedhanno gede assa, ee heeshshote injeewoha assa doorshu nookki hajo ikkasinni meyahu, Aju, akkalu, baalunku tenne hajora tenne xa giddo hee'noommo sajjoo barra seekkineeti loonseemmohu yineeti hendayihu. Laayyote latishshi looso meessi horora loosi'nannihu gede assine isilanchimma agarre aantanno sajjoo barruwara qinaawino garinni gumulanna loosamino qarqara saadatenna mannu kikkisammenni agarre miinju horo widira soorra hasiissannotano kule sokkasi sayisino. Xaphooma Sidaama noo qoqqowu giddo noo olluu baalaho Kunni garinni faajjete hananfoommo loossinoyi looso mereerono dange towaanteemmo. Tenne haanja murote uddisiinsanni yanna hawadono dange la'neemmo. Loonsanni wote woleho loonsanni hee'noonni gede assitine heddinoonte. Umi'nera loosidhinanni hee'noonni gede assine hedde. Kuni qachi ki'neholla. Kuni ollii ki'neholla. Biifirono ki'nella biiffinanniho. Ki'nella horoonsidhinanniho. Wolu daye adha'neha dikkino. Umi'neha ikkino daafira, tenne yeemmo wote baalunku olliira tee saatera fule loosanno manni loosanno dargi umisiha ikkino daafira, wo'manka Sidaami qoqqowi giddo noowa konne looso loosanno manni ane teete loosi'ranni noommo, loosu kuni heeshsho'ya soorrannoho, qooxeessi'ya biifiro heeshsho'ya biiffanno, biiffino diilallo heedhanno, biifino xeena yannasi agare gananno, kunni garinni gate loosi'reemmorirano injo kalaqantanno yaannoha hedote worre loosa hasiissanno. Konni qooxeessira heedhinoyi manni xa daafurre loonsoyiha saada qoltine huntinoonte taoti eeggote nooete. Hakkii sa'neenna loonsoyi looso bushsha loonse waanna wolere ki'noommona iimaho haanja muro kayisa hasiissanno xeena ganaawe. La'nayi barra saalfantaya'nekkire ikkitinanni gede eeggo yeemmo. Amanyootu aana wosinchimmatenni leellinohu IFEDERI Gibrinnu Ministere Deeti biilloonyinni qarqaru latishshi handaari amaalaanchi kalaa Wondaalle Habtaamu coyi'ranni, sa'u dirrara gibrinnu handaari aantetenni leellishino lophora safo laayyotenna wayilasote looso ikkasi kule, laayyote latishshi gibrinnu latishshi loosira kiirre fullannikki horonni xawinsanniha ikkasi buuxisino. በግብርና የተፋሰስ ልማት ሁሉ ነገር ማለት ነው። ተፋሰስ ልማት ካለማ የመኖ ልማት የሚባል ነገር ሊኖር አይችልም። Gibrinnu latishshira laayyote latishshi duuchareeti. Laayyote latishshi loosama hoogiro saadate sagaleeti yinanniri dihee'ranno. Saadate jiro latisate widoonni amandoonni mixono horonta gumiweeltanno. Qarqaru latishshi dihee'ranno. Bushu shaqqillinna laalchimmate lexxono diheedhanno. Loosidhe galtinori sagalete wooweno xa'mote giddora e'anno. Qoqqobbate loosantino gibrinnu laalcho qineessinanni industirete paarkubbano mullaricho ikkitanno. Konni daafira techo Sidaami qoqqowira hanaffinoonni loosi gobbate, qoqqowi'nera hattono ki'nera aanno horo jawa ikkitinota huwattine hixamanyitine loosa hasiissanno'ne. Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma loossannota gibrinnu handaari loossa baalanta IFEDERI Gibrinnu Ministere kaajjishshe irkissannotano huwachishino. የብሔራዊ ክልላዊ መንግስቱ ለሚሰራው ማንኛውም የግብርና ስራ የኢፌዴሪ ግብርና ሚኒስቴር በማንኛውም ሁኔታ ከክልሉ መንግስት ጋር ሆኖ Sidaamu Dagoomi Qoqqowi Mootimma gibrinnu handaarinni loossanno aye dani loossano IFDR Gibrinnu Ministere wo'ma wolqanna hirrenni kaa'litannota xawisate baxeemmo. Gobbanke gibrinnira safo ikkitinota laayyote latishshi loossa widoonnino Sidaamu qoqqowi giddo la'nanni hee'noommohu gumaamo looso ikkasinni ministerete gede egennamaho yineemmo. Tayxe laayyotenna wayillasote loosinni 1.8 kume hektaare baatto latinsannita qoqqowu irshunna kalaqamu jiro latishshi biiro egensiissu. Loosu islanchimma bunu latishshi laalchonna laalchimma lossate hattono wolootta handaarra aana addi illacha tungannitano xawinsoonni. Tenne odoo tittirorano Yooseef Allaaro. Daalle woradi giddo Qaallitte Simmixxo olliira laayyote latishshi looso beroo barra hananfi yannara Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Irshunna Kalaqamu Jiro Latishshi Biiro Sooreessi Kalaa Mesfin Qarrew coyi'ranni, sa'u dirrara loosantino laayyotenna wayilasote loossanni dancha soorro la'noonni. Tayxeno qoqqowu deerrinni 1.8 kume hektaare baatto latinsanni yino. Saiha tonnenka diro daga mittimmatenni diru giddo sajjoo barra wossa'nite nafa gulbata uyite loosa hanaffunkunni loworichi daynoha la'noommo. Kuni loosi xaano tayxe sajjoo barra loonsanni yineeti hendannihu. Qoqqowinke deerrinni xibbenna sette kume ikkitino hektaareeti loosantannohu. Lee xibbenna shoolina lee cinaancho laayyo iimaati loonsannihu. Tayxe laayyote latishshi loosinni loosu isilanchimma xarapheezzaame irkene halashsha, bunu latishsha bowirsa hattono woloota hajubba aana addi illacha tunge loonsannita xawisino. Illachu ragaati yine worroonni wodho umihu isilanchonna ikkadimma afi'rinoha bushshunna wayi agarooshshi looso loosate. Layinki illachi ragi xarapheezzaame irkeneeti yine bagate baattora tullo noowa loonse ka'ne laalchonna laalchimma lossate. Sayikkihu qoqqowinkera noohu Gidaawu kofattonna Hawaasi garba lolahunni dayino bushshinninna shaafunni gargarate loosooti loonsannihu. Shoolkihu baxxinohu Sidaamu giddo bunu lowohu no. Bunu Sidaamaho aanno horo mageeshshitero baalisi anfoommote. Laalchonna laalchimma lossate halashshine loosate. Ontu hayaarunju latishshi looso baxxinohunni kowiicho mulenke noote Industirete paarkera e'a noota Awukaatote iima halashshine loonse ka'ne womaashshano afi'rate hakkii sa'ne gobbate deerrino uminke qeecha fulate gobbaadi eo gotti assate leekkihunna goofimarchunnihu illachu ragaati yine amandoommohu xa kowiicho loonsanni hee'noommo loosi iima baatto geisate xa loonseemmo irkennenna tireenche iima saadate hayisso kaanse saadatewiinni afi'neemmohano laalchonna laalchimma gotti assate kuri iima illacha tunge loosa hasiissanno yitaati nooe. Sa'u 10 dirrara Daalle woradi giddo loosantinno loossa illete la'nanni soorro leellishshino, tenneno kaajjinshe sunfeemmo yino woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Baangu Beqqelehu. Ayyire iibbitayi iibbitayi hadhanna gobbate wayinna bushshu hoshooshamanni ajayi ajayi haranno deerrinni hee'ratenna hoogate haja ikkasi deerrinni hala'lado Daallu daga babbaxxitino akkawaawubbara hala'ladunni fulte loossanniiti leellannohu. Tayxe dirinni bushshunna wayi agaramme adda adda hadhinoha korkaata assatenni lee laayyo lende sajjiina lamala laayyo tenne saate woradu deerrinni latinsanniiti leellinoommohu. Xaphoomunni onte kume honse xibbenna sajjiina lame bixxille shoole lee hektaare amaddino laayyo babbaxxino garinni latinsanniiti leellinoommohu. Woradaho laayyote latishshi loosi beeqqaano ikkitinnori mereerinni mitu mitu coyidhanni, konni albaanni loossinnohu laweemme loosinni afidhino horo sufisiisatenna latino qarqara ilamate ragisiisate murci'ransa coyidhino. Soodo tonaa mite saate jammare wedellunya deerra wonshate wedellunya qeecha wonshate tenne basera leellanno. Haqqeno kaanse hasiissanno, albano kaansino haqqeno duuchu gari albano kaansino haqqe noo daafo tini haqqe kayinni alba kaansiti danchu gari leeltanno. Lolahu hayishshe hayishshanni abbe konne bolotticho fushshi. Konne bolotticho ikkeenna saada xaqqa'mitaakkiha mannu xaqqa'maakkiha ikkino daafira hakkoye konne laayyo abbinita dambete dancha gede dancha ikki. Baanni tini base yawu borodhaamete kuni latino hayissiki dileellanno. Indewumi tenne kawi alinni lolahu daanno saate lalu caffa difula abbe kaeenti lalo koye kofannaati la'nanni keeshshinoommohu. Kuni laayote latishshi dayihunni jammare kaeenti bexaami lowo geeshsha haanja coye la'nanni hee'noommo. Baatto ikkado laalcho uyitannohu amadose bikkinni ikkinota Sidaamu qoqqowi layinki pirezidaantenna rosu biiro sooreessi kalaa Beyyene Baraasihu xawisi. Bansi woradira shoole kume mitte xibbenna sajjiina lamala hektaare baatto laayyotenni latisate hanafate amanyoote harinsoonni. Indiriyaas Beqqele. Tayxe laayyote loosira alichaamenna bagaame baattora laalchimma ledanno xarapheezu suudi dirima loonsanni hee'noonnita xawinsi. Qoqqowu deerrini hananfoonni laayyote latishshinni shaafaamu woradirano tonaaonte cinaancho laayyora hananfoonni. Tenne odoo tittirora Yisaaq Fiqru. Shaafaamu woradi bagaame baattote ofolle noosiha ikkasinni bushshu hoshooshame goofanna baattote laalchunna laalchimma ajjanni daaseno kullanni. Tenne mitiimma tirateno qooxeessaho loonsanni laayyote loosi biso ikkitino xarapheezu suudi dirima loosatenni laalchonna laalchimma ledate hananfoonniha ikkanna woradaho Akkile olliirano tayxe laayyote loosi faajjete fa'namino. Tenne yannara woradu irshunna kalaqamu jiro borro mini sooreessi kalaa Gezzahanyi Asfiw coyi'rino garinni, qooxeessu bushshi shillotenni gawajjamasinni laalchunna laalchimmate mitiimma giddo keeshshasi qaagiisse, tini xarapheezzu suudi dirimi laalchimma ledate kakkayisannoha ikkasino buuxisino. Konni ninke qooxeessi garinni jawate wode leyina sette perseente iillitawo asiide. Tini siillo yineemmoti leyina sette perseente iillitawo daafira tini bexaami laalchunna laalchimmate aana jawa caanaati woy jawa hekkooti kalaqqaahu. Tenne kalaqqawo daafira mannu dibaxeena baxikkinni dirunni diro gashshayi loosa. Roore indoon gide loose afi'raa horonninna gide loose adheemmo yaantenninni saadate qolummoro yitawo hedooti galtaawonsati. Silezi konne galtata waannata tenne irkane woy tenne xarapheessu suudi irkane loosankenni umikkihunni dagannita laalchunna laalchimmate hasatto leddaa. Leddaa daafira mannu lame sase diro aguna shoole onte diroontinni wirro qole looseenna laalchonna laalchimma dibaggawo ise loonsoommo baatto. Barraho Akkile olliira loonsi bikkinni baalankawa iillishateno loonsannita coyi'rinohu sooreessu, bayolojikaale loosono hoodete harisate qixxaamboonnino yaanno. Konni olliira mitte gutu baatto aanaati hananfoommohu. Gutu baattowiichinni sa'e sai yaa lamenna sase diroontinni gillete arsoaddere woy hallanyu arsoaddere gatira e'ino loosidhe galtinoriwa xa kayinnina konne diro baalanta konniicho noo loosidhe galtino dagaantinni baalanta amaddaanna qoqqobbuwa yitaati noonkehu. Wona umo kayisummoyinte gedeentinni kayi konne diro xa baalunku olliira noonkehu tonaa ontunku olliira tonaa ontente laayyoraantinni tayixe ajje ajjeenna mitte kiilo meetirenni kayinse wode ontawo kiilo meetire xa konni olliira ontawo kiilo meetire tayixe loonseemmoti. Konne diroontinni loonseemmo tenne xarapheessu suudi irkenera mitte miiliyeene alee ikkitawo chigginye kowiicho kaanseemmoneeti. Umikkihu kaanseemmoti saadate hayisso ikkitawota. Layinkihunni bushshu konni shaqqilleentinni amaddawataantinni tenne irkene aana xaanni. Xeena gananni hee'reennanni kaasateeti. Woradu qaru gashshaanchi kalaa Kebbede Nukiu isi widoonni, sa'u yannubbara loosantino laayyote loossa soorro abbitanni nooha ikkirono, xaano baatto ba'netenni gatisate halame loosa hasiissanno yiino. Kuni loosi hanafihunni hanafame xaa geeshsha daga togo ikkite halante fulte loossu yanna baalantenni soorro dagganna daggino soorronni dagano horaameette ikkitanna ayyirete gadeno soorramate widira higge hadhanni nooti wirro bashsho widira higganna jawa soorrooti la'nanni hee'noonnihu. Baatto kalaqamunni adhinoommo jiro ikkite heedhenni, beettinkera ragisiinseemmota ikkite heedhenni, amande hee'neennana baattimmase su'ma soorrantukki heedhenni, amadooshshu gattonni, yanna yannate ganamawo xeeninni, yanna yannate saada higge higge allaa'litahunni kainohunni saada kaddinota wirro bubbe gantanno woyte aanaanni noo shaqqadu bushshi hoshooshame ba''atenni baatto kalleenna hayissitanokkita, winxeenna hasi'nanni guma laashshitanokkita ikkate widiraati makkitanni noohu, hadhanni noohu. Tenne baatto gatisatenna gatisa hoogate injo angankeeti noohu. Barru wosincho Dukko Faantaye Kebbedeti ise widoonni, wayilasote looso loonsi kawa laalchimma lexxitanni dagginota buuxisse, loosantino baatto aanano buximatenni fulate addi addi dani looso kaajje loosa hasiissanno yitino. Bire tuse ikkitinota, fushshitinokkita, cuccunoota, xa kayinni galagalle akkamme tenne waallaso loonsummo loonsi gedensaanni dancha guma abbinotanna bashsho loosi'ranni noo baatto roorinotaati la'noommohu. Baalunkura hakko garinni leellino yinummorono mommoddinori noore la'noommo. Dancha loosirihu dancha guma adhanna isi qotira noohu kayi hakko garinni mayira diloosino yineemmo wote mittee loonseemmoha calla ikkikkinni annu anninke gati giddo loosa hasiissannonke. Tenne loonsena fultanno woyte umihunni saadate ikkitannonke hayisso afi'neemmo, layinkihunni bushshu bushshinke agaramanno, sayikkihunni gidete adhineemmo, shoolkihunni fulawo wayi mimmito shorrayi lowo sa''a la'noommo. Xa kowiicho la'neemmo bayicho atikilte kaaysa dandiineemmo. Arri saatera woxe fushshaaricho loosate wayi mimmito shorrayi haroonkena loosidhe yitaati sokka nooeta. Dagganno ilamara bero akaakkanke anganni ragi'nummo gedee shaqqado baatto ragisiisate jawaate loosa hasiissannono yitino Dukko Faantaye. Oosonkera raginseemmohu togoo mulluugicho ikkitukkinni shaqqado baatto diruyi sasenge loonsayita, birra attammayita, wolootuwinni huuccidhe agure huucci'raahu kawa daanni la''ata ikkitanno gede assate dancha kaayyo anga'ne noota tenne horonsi'ra hasiissanno'neeti. Barraho Akkile olliira xarapheezzu suudi dirima loossinoreno ikko Tankaaro olliira laayyote looso loossanna Sidaamu Televizhiine hasaawissinori mitu mitu coyidhanno garinni, seeda yannara bushshu hoshooshamme goofeenna laalchunna laalchimma ajjanni daasenni tenne gatisate laayyote loosi doorshu nooikki hajo ikkasinni illachiishshe loossanni noota buuxissino. Ga'a ilamate ikkawo timi kawiichii fulawo yitaati nooe, gobbankenni hude ba'awo yitaati nooe. Baalunku kunni garinni daga dagge fultu gede tewo fullummo qeechankeno ga'a fulleemmo ikkiha ikkiro bexaam dassi yaanno hagiirri macciishshaminoe. Bashsho mitto kuntaala ha'nanni bayichinni tonne kuntaala ha'nanni. Konni garinni xa lalu kaka caffa hige kaeenti qolle ka'neentinni rayinniiti intanni hee'noonnihu dambetenniiti xa xiqime noosehu.